ma räägin täna sellisest väga huvitava elukäigu mehest nagu Peeter Aleksandr Speek, kes oli 1905. aasta revolutsiooni ajal sotsialistlik revolutsionäär. Teda on kutsutud Eesti rahvusliku sotsialismi alusepanijaks. Pärast elas ta hoopis USA's ja oli töörände teemal üks USA kõige tunnustatumaid asjatundijaid. Nõukogude liidu ajal Eestis räägiti temast ja ülistati teda kui punast revolutsionääri. Samal ajal väliseesti ajalehtedes kiideti teda kui tubli rahvuslast ja väga eestimeelset meest. Tegemist oli igatpidi väga huvitava eluga ja väga mitmekülgse mehega. Ja ma räägin veidi tema elukäigust ja seejärel tema ühest kasvatusalasest raamatust. Peeter Aleksandr Speek sündis siis aastal 1873 saari ajal ja sündis Lõuna-Tartumaal Otepää kihelkonnas Laguja külas väikses Lipardi talus ja see tema sünnikoht on praegu minust paari kilomeetri kaugusel minu kodukoha lähedal. Ta sündis talu kõrre. Tal oli vanem vend Jaan Speek, kes oli samuti tuntud ajakirjanik ja ühiskonna tegelane. Ja kui ta oli noor, siis tema isa suri tegelikult väga, väga noorelt, ehk siis samal aastal, kui Peeter Aleksandr sündis. Ta sai endale kasuisa. Kasuisa oli kultuurihuviline seltsitegelane Hendrik Tamberg, kes oli kohalik. Siis mõlemad käisid koolis, see õigus kastavad sihelkonna koolis. Ja kodust oli Peeter Speek saanud kaasa sellise väga kirgliku tahtmise omandada haridust, head haridust, mis tol ajal talupärast pärit lastele oli väga raske. Aga ta lõpetas Tartus õpetajate seminari ja seejärel Peterburis ta käis pedagoogika agronoomia kursusel. Ta lõpetas Peterburi õpetajate kooli ja see oli üsna suur asi tollaste Eesti talunoorte jaoks, et väga vähesed jõudsid nii kõrgele. Seejärel ta mõni aasta siis kuni sajandi vahetuseni töötas Lõuna-Eestis kooliõpetajana, lõpuks sai koolijuhatajaks ja siis läks edasi statistikuna tööle Pihkvasse. Aga kogu selle aja ja eriti muidugi, kui ta oli Peterburis õppinud, hakkas seda väga huvitama ühiskondlik elu, igasugu ühiskonna protsessid ja loomulikult sellise väga radikaalse ideena oli tol ajal Saari Venemaal peatas sotsialism ja marksism, millega läksid kaasa siis väga paljud noored radikaalse hingega inimesed ka Eestis. Ja kui Peeter Speek tuli siis Pihkvast tagasi Tartusse, alguses Tartu Ülikooli õigusteaduskonda vabakuulajaks, lihtsalt selleks, et edasi haridust omandada. Siis ta läks Oleviku nimelise ajalehe toimetusse. Ja see oli see periood nüüd Eesti ajaloos, mida kutsutakse Tartu renessansiks. Venestamisaeg oli läbi saamas ja kerkisid esile sellised noored Eesti rahvusluse ideoloogid, nagu näiteks Jaan Tõnisson, kes siis oli Postimehe peatoimetaja. Ja 19. sajandi viimased aastad olid selline suur ajakirjanduslik, suure ajakirjandusliku duelli aeg. Ühelt poolt Tõnissoni Postimehe ja teiselt poolt Ado Krensteini juhitud Oleviku vahel. Ja Krenstein jäi selles kaotajaks, kuna ta oli ka muutunud väga vastuvõtlikuks Vene tsaarivõimu agendale ja hakanud venestamist toetama. Ta kaotas Tõnissonile ja lahkus häbiga Eestist, läks Pariisi elama, kus muuhulgas temas sai aktsioon Franceesi lugeja ja ta andis ka välja ühe esimese
eestikeelse antisemitistliku raamatu, aga sellest võib-olla räägime mõnes teises ettekandes. Igatahes temast maha jäänud oleviku toimetusse läks siis noor Peeter Speek tööle ja juba 2 aastat hiljem asutas ta oma ajalehe. Selle nimeks sai Uudised. Ja Uudised oli kõigist legaalsetest Eesti väljaannetest sellel kõige radikaalsem ja kõige vasakpoolsem. Oli olen sellist erinevat suunda Eesti poliitilises elus sellel. Üks oli siis selline rahvusliberaalne või rahvuslik kodanlik Tõnissoni Postimees. Teine oli Tallinnas ajaleht Teataja, mis oli radikaalsem ja sotsialistlikum. See koondus peamiselt Konstantin Pätsi ümber, aga Speek leidis, et need mõlemad olid liiga leebed. Ja asutas siis oma ajalehe, kus tema kaastõlisteks said teiste hulgas hilisem üks Eesti sotside juhte vabariigi ajal Mihkel Martna, vabadussõja aegset kommunistid üks juht Hans Pöögelmann ja samuti sellised tuntud inimesed kirjutasid nagu Eduard Vilde ja Karl Ast. Ja tema peamiseks vastaseks, kellega ta siis poleemikat pidas, oligi Tõnissoni Postimees. Ja nüüd, kui siis kõik need revolutsiooni ideed lõid lõkkele aastal 1905, puhkes esimene suur Vene revolutsioon, mis jõudis kiiresti ka Eestisse, siis Speek hakkas looma esimest Eesti sotsialistlikku erakonda, mille nimeks sai Eesti sotsiaaldemokraatlik tööliste ühisus. Ja juba 1905. aasta lõpuks oli see Eesti kõige suurem poliitiline ühendus. Ja siis ajalehe Uudised sai selle häälekandjaks. Speek oli esimene inimene Eestis, kes käis välja 1905. aasta kevadel nõudmise Vene keisriik föderaliseerida ja anda Eestile autonoomse osariigi staatus. Ja sellest ajast peale tekkis Eesti sotside hulgas lõhenemine föderalistideks ja tsentralistideks. Eestis sotside erakond eristus Vene sotsiaaldemokraatlikus tõelisparteist, mis oli siis sama erakond, mis hiljem jagunes menšelikeks ja bolsevikeks, mille siis võttis Lenin üle. Aga Eestis sotsid Peeter Speegi juhtimisel tuutsid, et see erakond siis üle venemaaliselt oleks üles ehitatud föderalismi põhimõttel, et see jaguneks erinevateks iseseisvateks rahvuslikul kuuluvusel põhinevateks parteideks, et Eesti partei saaks selle suurema Vene katusorganisatsiooni koosseisus olla ainult autonoomse parteile. Vene sotsiaaldemokraadid sellega ei nõustunud ja see peale siis Speek nõudis lahkulöömist Vene sotsiaaldemokraatikust parteist. Ja samuti Eestis paljud sotsid ei nõustunud selle federalistliku autonoomiteega, sest et paljud endiselt järgisid seda Marksi põhimõtet, et proletariaadid ei ole isamaad. Ja neist said tsentralistid, sest et nemad uskusid sellest, et kõik kohalikud sotsiaaldemokraatlikud grupid peaksid alluma kesksele Venema sotsiaaldemokraatlikule parteile ja ei pidanud rahvusliku autonoomiat eriti oluliseks. Ja nende hulka kuulusid siis ka hilisemad vabariigiaksed sotside kui Mihkel Martna, Karl Ast ja August Rei. Nüüd revolutsiooni kõrge ajal sai Peeter Speegist tsaari võimude poolt üks Eesti kõige taga otsitumaid mehi. Ja alguses ta läks Narva, varjes ennast oma venna Jaani juures. Ja siis hiljem aasta lõpus tal õnnestus pääseda üle Soome lahe Soome ja sealt kaudu Sveitsi. Ja see oli viimane kord, kui ta oma kodumaad nägi. Siis seda enam kunagi tagasi ei võrdunudki. Siis ta oli mõnda aega Sveitsis, mis oli tol ajal selline väga pagulassõbralik riik, kuhu tulid kokku igasugused dissidendid, teisiti mõtlejad ja revolutsionäärid, eriti Venemaalt. Lenin, nagu me teame, elas Sveitsis pikka aega.
aga ka mitmed hilisemad Eesti rahvuslased, kes siis samal põhjusel 1905. aasta revolutsioonist osavõtmise tõttu olid sunnitud Venemaalt põgenema. Aga Speck kauaks Šveitsi ei jäänud, sest teda kutsus ikkagi hing tagasi võitlema proletariaadi eest ja rõhutud tõelisrahva õiguste eest. Ja ta läks Peterburi illegaalselt, sest Eestis tal poleks olnud võimalik ennast kuskil eriti pikalt varjata ja samal ajal tegutseda. Aga Peterburi selline suur linn töölisi täis, töölisliikumise üks keskusi sel ajal oli just selline koht, kus tal õnnestus siis mitu aastat tegelikult põranda all töötada. Ta andis seal välja eestikeelseid ajalehti ja selle aja jooksis ta millest ma elama ei jäänud, sest et ega see põrandaalune elu kerge ei olnud, nii et ta lahkus Berliini alguses ja siis 1908. aastal ta läks edasi USA-sse, kuhu ta jäigi elu lõpuni. Ja Speck ise on hiljem kirjutanud, et kui ta jõudis siis New Yorki laevaga Ellis Islandile, mis oli siis tolle ajal see tuntud immigratsioonikeskus USA-s, kuhu kõik laevaga New Yorki saabujad pidid minema, ennast kirja panema ja siis otsustati seal, kas nad lastakse riiki sisse või mitte. Kui ta Ellis Islandile jõudis, tal oli taskus 4 senti ja sõnu inglise keeles ta ka eriti rohkem ei teadnud. Ja samal ajal oli tegemist endiselt veendunud sotsialistiga, kelle eesmärgiks ka USA-s oli ikkagi võidelda tööliste õiguse eest viia töörahas ja proletariaat revolutsioonini ja võtida seda klassisõda. Ja siis ta asutas seal eestikeelse sotsialistliku ajalehe peale New Yorkis, mille nimeks sai Uus Ilm. Ja samal ajal ta säilis sitte Eestiga, muuhulgas ta pidas kirjavahetust Edward Wilde naisega, Linda Jürmanniga, ja kutsus teda ka New Yorki seda ajalehte toimetama. Ja siis Wilde naine tuligi aastal 1910, kevadel tuli USA-sse. Ja aasta aega nad veitsid seal koos. Siis lõpuks Edward Wilde tahtis järgmisel kevadel järgi tulla oma naisele. Aga Wildel oli ka Ameerikas juba kohalik eestlaste seas vaenlasi ja kuna ta oli Eestis selline oma aja kuulsus, siis oli ka palju inimesi, kes teda kadestasid ja kes tahtsid talle käru keerata. Tema talle kaevati sinna immigratsiooni võimudele ja mitu kuud pidi siis vaene Edward immigratsiooni vandlasist mingid kaebusi, mis oli. Wilde ja tema naine siis lahkusid USA-st ja neil seal tore ei olnud. Nii et Speckil ei õnnestunud Eestist enda sõpru Ameerikasse kaasa meelitada. Aga nüüd, kuna teda endiselt huvitas hariduse saamine, instinkt, mis ta oli oma perest ja lapsepõlvest peale kaasa saanud, siis ta läks ka USA-s ülikooli õppima erinevatel aladel majandusest kuni sotsioloogiani, omandama uusi teadmisi ja siis ka selle käigus tal õnnestus väga kiiresti tegelikult karjääridelil ronida, sest et ta sai tööd USA valitsuses ja ta määrati sealsesse tööstusolude komissioni, ehk siis Commission on Industrial Relations. Ja seal töötades tal oli võimalus rännata läbi terve USA ja tutvuda igal pool tööliste eluga. Ja nüüd see oli see aeg, kui USA oli täis selliseid rändavaid töölisi, keda kutsuti hobodeks. Ja need hobod olid selline täiesti omapärane valget tööliste kultuur, mis midagi väga nagu sellist sajandivahetuse Ameerikale omapärast, mis üht kannustas tagant seda pidevat siirdumist lääne suunas. No, see oli Ameerika ajalus ka väga oluline moment ja trend töölised ehk hobod rändasid tihti ringi ja sõites jänest kaubarongide peal ja neil oli oma eetika koodeks,
kus oli muuhulgas kirjas, et kui rongiga jänest sõita, siis tuleb käituda väga viisakalt, nagu sa oleksid lisa meeskonna liige seal rongi peal. Ära mingeid probleeme tekita, sest et teised hobod tahavad sinu järel tulla selle rongi peal, kuhu sa satud, proovi leida tööd ja eelkõige tee neid töid, mida mitte keegi ei taha. Selle läbi sa mitte ainult ei aita ettevõtlusel areneda, vaid ka teed elu lihtsamaks teistele hobodele, kes siis peaksid samasse kohta sattuma. Sellised ideed olid selles kultuuris, millega siis Peeter Speek puutus kokku, kuna ta käis mööda neid tööliste barakke, laagreid, reisis koos nende hobodega idarannikult läänerannikule, läänerannikult tagasi idarannikule. Vahepeal tegi intervjuusid tööandjatega, uuris kõikjal tööliste teenistusi. Ja selle käigus ta avastas tegelikult, et proletariaadi revolutsioon ei olegi kõige parem mõte, kuidas tööliste olukorda paremaks teha. Temast sai selliste strukturaalsete reformide toetaja ja ta hakkas töötama selle nimel, et olemasolevad süsteemi nende reformide kaudu paremaks muuta. Et oma rännakute jooksul ta kirjutas siis palju raporteid oma ülemustele Washingtonis ja need raportid jõudsid ka ajakirjandusse ja see läbi hiljem said terve USA poliitika aluseks, mis puudutas töörännet. Pärast seda läks Wisconsini Madisoni ülikooli, kus ta omandas magistri ja doktorikraadi. Ta Ameerikas ta kohtas oma tulevane oli Francis Valant ja kellega ta abielus aastal 1917. Ja samal aastal Peter Speck sai tööd USA Kongressi raamatukogus, mis on siis üks maailma suurimaid raamatukogusid ja USA kõige tähtsam raamatukogu. Ja seal sai temast Ida-Euroopa osakonna juhataja. Aga samal ajal side Eestiga Peter Speckil säilis. Eriti siia selle ajal, kui Eesti iseseisvus, sai temast suur Eesti iseseisvuse toetaja. Ta pidas loenguid Ameerikas mitmel pool, kus ta siis tutvustas Eestit ja nõudis, et toetataks Eesti iseseisvust. Ja ta saab siis temast sai ka väliseestlaste üks liidreid. Aastal 1936 ilmus tema romaan. Ja see siis Ameerikas elavate eestlaste elust ja ka kuduigatsust. Eestis saadeti talle siis tema koju Virginia osariiki kask, mis oli Tartumalt pärit. Ja see, seda ta kasvatas seal kuni oma elu lõpuni. Ja ta elas kõrge vanuseni. Ta elas 95 aastaseks. Selleks ajaks, siis kui ta suri 68. aastal, oli ta väliseestlaste kõige vanema põlvkonna viimane ellujäänud esindaja, kes siis hoidis seda sidet juba siis tsaari ajal välja rännanutega. Ja ta oli tuntud mees, kellest kirjutati väliseestlaste ajalehtedes. Tema naine kirjutas, et Peeter oli alati õnnelik eestikeelset ajalehte saades eestlastega kokku puutudes ja ta armastas väga oma sünnimaad. Veel haigla voodil enne, kui ta suri, siis ta suri täpselt päev pärast oma 95. sünnipäeva ja siis ka ta sai selle väliseesti ajalehe, kus peeti teda juubeli puhul meeles ja oli õnnelik selle üle. Nii, selline väga huvitav elukäigu ka mees oli ja nüüd on mul siin üks tema raamat, mis on välja antud aastal 1909, ma ei tea, kas või eesti on näha. Nüüd vist on näha. Ema ja laps. Ema ja laps on selline võtu pealkirju. See räägib laste kasvatamisest. See on väga huvitav raamat, sest see on välja antud esiteks tema elu jaoks väga tormilisel ajal. Sel ajal, kui ta pidi olema siis Peterburis põranda all illegaalselt ja selle kõige kõrvalt
ta jõudis siis tegeleda ka selliste üldiste sotsiaalsete küsimustega ja ka sellega, et kuidas lapsi kasvatada. Nüüd kõigepealt, kui ma selle raamatu lahti võtan, siis see on olnud raamatukogu raamat. See on kolm templit, tunduvad kõik vabariigi ajast. See on siis Ambla Reaalgümnaasiumi raamatukogus olnud. Sealt edasi läinud Ambla Haridusseltsi raamatukogusse ja Ambla Alevi raamatukogusse. Siin on selline ilus kleeps või ekslibris, mida tasub tegelikult iga raamatu puhul meeles pidada selline raamatu palve lugejale. Pese käed korralikult puhtaks enne, kui minu kätte võtad. Ja ära pane mind mustale koristamata lauale ja ära tee märkusi lehtedele ja nii edasi. Kui ma selle raamatu peale sattusin, siis olin tohutult üllatunud, milline ajatu tarkus on selle raamatu lehekülgedel. Esiteks, see autor oli ainult 36 aastane, kui see raamat ilmus. Aga ta räägib siin sellise elutarkuse ja sellise kuldse mõistmisega nii peresuhete kui laste osas. Et kuigi see on 111 aastat vana raamat, siis kõlbab täiesti tänapäeval ja üldse igal ajal lugeda. Raamat on välja antud pseudonüümial ja tema pseudonüümiks on Põh Peters. Et oma nime on ta ei saanud seda välja anda, kuna ta oli illegaalselt Peterburis. Nüüd on siin esimesel lehel väga ilus pühendus, mis siis annab ka aimu natukene võib-olla sellest keskkonnast ja sellest talu elust, kus ta üles kasvas. Pühendus on selline, et sina mu ema lasksid mind soojal ema armastuse paistel üles kasvada ja olid oma laste vastu ikka truuni ja õiglane nii õnnepäevil kui mustadel muretundidel. Ja sina mu kasuisa ei teinud oma ja teise mehe laste vahel mingisugust vahet. Kõikide kohal lehvis sinu isa armastus ühtlasi ja ka võõraste laste vastu olid sa ikka lahke. Ja teile mõlematele kui laste sõpradele pühendan ma selle väikese raamatu, mille kirjutamise juures teie kujud nii mõndagi korda kauni mälestusena mu vaimusilma ette ilmusivad. Kohutavalt siiralt ja südamlikult kirja pandud raamat ja mis on siin veel huvitav on see, et see on suures osas kirjutatud sellises dialoogi vormis. Ehk siis autor vastab kohe kõigile küsimustele, mis võivad lugejal tekkida. Ja adresseeribki väga konkreetselt lugejat ja selle juurde ma ka kohe jõuan. Nüüd eessõnas on siis selgelt paika pandud, et mis on selle raamatu eesmärk. Et esiteks, kuigi noorsoo harimine on viimasel ajal, siis räägime siis saaria lõpusteks, on saanud selliseks oluliseks küsimuseks meie kultuurielus, siis ei ole veel puudutatud seda teemat, et kust üldse nagu haridus algab, ehk siis kodust, kodune laste kasvatamine. Ja kui sellest on kirjutatud, siis ainult mingisugused kirikuõpetajad on rääkinud, nad ei ole rääkinud sellest, kuidas lapse vaba ja iseseisvat vaimu olles hoida ja kuidas lapsele tema kasvamise juures paremini abiks olla, vaid just vastupidi. Peeg siis kritiseerib, kuidas just see kiriklik kasvatus on suutnud siis laitmise, tahvimise ja kiitmise ning kingituste abil laste vaimu ära rüvetada ja maha materdada ja lapsest sõna kuuleliku orja kasvatada. Ja tema eesmärk on siis tuua selline arusaamine peresuhetest ja laste kasvatamine palju loomulikumatele alustele. Siin on lühikesed paari lehekülesed peatükid. Igal leheküljel võib leida lihtsalt puhast kulda. Kohe alguses on siis võib-olla keskne idee, mis tal on, ongi see, et pea laste kasvatamise sihiks igakülgselt tugevat ja vaba inimest. Harilikult peetakse laste kasvatamise sihiks õnne, seltskonnale tarviliku ja kasuliku liikme kasvatamist, sõnakuulmist, vaga meelt ja nii edasi. Ja siis ta võtab kõik need asjad ja lükkab ümber, et need asjad ei peaks olema sinu kasvatuse eesmärk. Näiteks õnn. Lapsi ei saa kasvatada õnnelikuks, sest õnn on iga ühe jaoks erinev. Ja kui sa kasvatad lapse vabaks ja igatpidi tugevaks, siis laps leiab ise oma enne. Väga lihtne loogiline tarkus. Siis järgmine peatükk, et ole heaks eeskujuks. See on nüüd jällegi sellise kahepalgelisuse vastu, mis võib olla
vanemate poolt tihti, et kui nad õpetavad küllast sõnades, aga samal ajal eeskuja ei näita või siis elavad täiesti teistmoodi, kui nad last õpetavad, siis selline kasvatus kunagi ei tööta. Üks läbivaid jooni siin raamatus on selline tasakaal. Ta nagu tajub alati, et iga asjaga saab teha valesti, kui sa teed seda, kas liiga palju või liiga vähe. Ja rõhutab pidevalt just seda tasakaalu. Siin on peatükk, et lase oma lapsel rohkem kasvada, kui sa teda kasvatad. Laps kasvab ise, kui ta aga oma kehale ja kõigepealt avarab harjutamise pidada. Ja eluline peatükk, et pea last enesega ühe õigusliseks inimeseks. Kui sina arvad omal õiguse olevat üht ja teist tahta oma tahtmist avaldada ja oma tahtmisele täitmist nõutada, siis niisugune õigus peab ka lapsel olema. Ja kui sulle ülekohut tehakse, siis arvad sa omal õiguse olevat selle vastu protesteerida ja oma rikutud õiguse jalale seadmist nõuda. Niisugune õigus peab ka lapsel olema. Ja siis siin tulevad väga konkreetsed näited. Ära mõtle, et laps ülekohut ära ei tunne. Kui ta ka ülekohtust veel õieti aru ei saa ja selle üle järele mõtelda ei oska, siis tunneb ta ometi ülekohtu instinktiliselt loomusunnil ära. Lapse terve õrn ja vastuvõtlik loomus ei kannata ülekohut. Ta peale mõjub viimane palju valusamalt kui täiskasvanute peale. Isegi kõige pisem ülekohus paneb lapsel pisarad voolama. Muidugi sellest, et lapse omapära ei tohi ära hävitada. Harmoonia, ehk siis, et lase lapse võimetel kokku kõlalikult kasvada. See sama klassikaline jaotus siis, et inimese vaimuavaldus jaotatakse harilikult kolme liiki. Mõistus, tahtmine ja sisemised tundmused. Ja neid ei tohi üksteisest eraldada, need on seotud ja läbipõimitud. Ja tuleb siis jällegi otsida tasakaalu selles, et üks selline loomulik omadus inimeses ei areneks liiga vähe või siis liiga palju teistega võrreldes. Väga oluline asi jällegi, et räägitud peatükk algab nii, et julgusega võib ütelda, et lastele rohkem valetatakse ja lapsi rohkem petetakse, kui mustlane hobust või seda teeb. Ja see on väga hea näide sellest, et kuidas ta konkreetselt otsa pöördub lugeja poole. Kas sa täna ei ütelnud oma väikesele Annale, kui see uue peale tahtis minna, et väljas vihma sadab? Laps vaatab aga läbi akte välja ja ütleb, ema väljas ei sada vihma. Mis sa vastad lapsele? Vist jälle. Aga meie uue peale on võõras kuri koer tulnud. Kui aga Anna praegu sisse tulnud suuremalt vennalt küsib, missugust karva on uue peale tulnud võõras koer. Ja kui vend vastab, et uue peale ühtegi võõras koera ei ole, ning kui tital sulle jälle ütleb, ema uue peale ei ole võõras koer, mis sa siis nüüd oma lapsele vastad? Sellised väga, väga lihtsad, väga kergesti mõistetavad ja elulised näited igal pool. Nüüd väga oluline peatükk. Räägi lapsele ta sündimise üle tõtt. See räägib siis sellest, et ära räägi lapsele, et kurg tõi lapse. Muidu laps hakkab küsima, et aga kust kurg sai lapse? Et kuidas ja millal ta teda tõi? Kas ta lapsega tuppa ka tuli? Ja oled sa juba alguses valetanud ja selle läbi libedale teele sattunud, siis valetad sa laste järgmiste küsimiste peale vastates muidugi edasi, kuni sa ära tüdined pahaseks saad. Ja lõpuks last tõrelema hakkad. Mis sa kõike küsid? Jäta mind kord rahule, oled veel rumal. Varem või hiljem saab laps ikka kõik teada. Ja tal tuleb selle juures meelde, et ema ja isa tema eest lapse saamise lugu varjasid ja talle valetasid. Laps mõtleb, juhu siis lapse saamise lugu ikka üks alatu ja halb asi on. Miks ema ära punastas, kui ma temalt küsisin, kus ta tite sai? Ja miks ta mulle valetama pidi, nagu tite saamine mitte mõni häbi asi ei oleks? Ja lapse hingesse tekib haastuseni ulatav salavõlgus oma vanemate vastu niisuguse häbi töö pärast. See on siis selline, see saab psühhoanalüütikute poolt kirjeldatud seksuaalneuroos, mis ilmselgelt on lääne kultuuris ja oli eriti siis 20. sajandi alguseni väga sügavalt juurdunud. On juba ka selles raamatus olulise asjana ära märgitud, et kuidas see võib lapse noort hinge sandistada, kui ta hakkab mõtlema, et lapse saamine on mingi kole häbi asi. Veel siin, kuidas lapsele eeskuju näidata, ole puhas ja korralik, ole järjekindel. Kõigis oma nõudmistes või ettevõtmistes tuleb jääda endale kindlaks. Tuleb jääda enda juurde, et sa ei muuda oma juttu või oma seisukohti.
sest see on ka jällegi väga halb seisu, halb eeskuju lapsele. Täida oma lubadusi ja kaalu oma sõnu. Ära räägi asju, mis viha hoog sulle ette toob. Ja samuti vaiki õigel ajal. Siit tuleb ette lugusid, kus sa jällegi viha hoos või millestki närvi minnes ütled asju, mida sa hiljem kahetsed. See on asi, mida ei tohi endale lubada. Nüüd väga oluline, et ole lapsele sõbraks. Lisaks sellele, et lapse kasvatamisel sa pakud lapse füüsilist tuge kasvatada füüsiliselt üles, selleks, et ka lapse vaimu kasvatada, peab lapsevanem, eelkõige siis ema, aga samamoodi isa, olema lapsele kõige paremaks sõbraks. Ole lahke laste vastu, ela lastele kaasa, ütle lastele. Kui sa ainult kombe enese pärast lastele hea tõudutad, siis on need sõnad tühised ja naeruväärt. Nagu tühi ja naeruväärt ka see komme on, kui lastel lastakse õhtul sõnu järele pumiseda, mis nendele koguni aru saamata on. Kui sa aga enne lapse magama uinumist tema voodi juurde tuled ja patja ehk tekki seadides ütled, et sa talle vallatuse, mis läbi ta päeval sind ehk pahandus, andeks annad ja ära unustada põhjad, kui sa talle lühidalt mõnda mõõda läinud päeva kaunimat juhtumist elus meelde tuletad ja voodi juurest ära minnes talle nüüd hea tööd ütled, siis on see hoopis teine asi kui paljas kombe täitmine. Mõõda läinud päeva parema pilgu meelde tuletamine viib last armsate mõtete peale. Ema soe osavõtmine, lahkus ja õrnus kutsuvad lapse palele magusena äratuse ja õnnelikult uimutama ka. Tee lapse voodi juurde läheb sulle aldamiseks. Missugune magus joovastus asub su enese rinda, kui su lapse käekesed siin truult ümber kaela võtavad ja õrnad huuled su palele suudandes sõsistavad. Hea tööd, ema. Veel oluline peatükk, et ole lapse sõprade vastu sõbralik. Ka näiteks siis, kui laps liiga tihti tundub, et vahetab oma sõpru või valib oma sõpru. Homme aga näed, et lapse sõber jälle Marie on, kuna Anna oma eilase sõbra peale üleüle vaatab. Mõni ema naerab niisuguse rutulise sõpruse vahetamise üle. Mõni ema aga saab kurjaks, tõreleb last ning ta sõpru ja kihutab viimased minema. Ema ära teeni. Lapse sõpruse tundmus ja tarvidus selle järele on ilus, kõrge laste omadus, mida sa hoidma ja kaitsema pead. Sõpruses päikese paiste ja pilvise ilma vaheldus on laste juures loomulik ja niisama hea ehk halb kui täiskasvanud. Vahe on ainult see, et laps avalik on ja oma sõpruse vaheldust kombe, mantli ja katte looriga varjata ei püüa. Lahke ja hea olekuga oma lapse ja ta sõprade vastu kinnitad ja soojendad su nende sõprust, mille eest nad täiskasvanult siin tänades mälestavad. Sõprus ja hea läbikäimine oma mängu- ja kooliseltsilistega harib laste juures seltskondist tundmust ja kasvatab ning teenendab nende juures seltsimehelik olekut ja ühistunnet. Sellepärast ära aja mitte oma lapse sõprude juurest ära, vaid ole nende vastu lahke, ole nendele ka ise sõbraks. Siis muidugi, et ole kannatlik, kannata vastu rääkimist. Ja see on oluline, sest et kui meie lapse juures vastu rääkimise ja vastu võitlemise vaimu maha surume ja neid pimedast peast sõnakuulma harjutame, siis saavad nad ka täiskasvanult sõnakuulelikud orjas teiste tõugata ja tõmmata. Niisuguseid selgroota inimesi ei taha saada oma lastest ometi mitte kasvatada. Nii, ära ühtegi oma lastest paremaks pea, muidugi väga ära last. Ärata lastes välise sunni asemel sisemisi tundisid. Kui sa tahad, et laps midagi teeks, siis paned ise seda sunni teda seda. Ärata last sunduslikku sõnakuulmise asemel oma enese häält kuulmise. Ja ära murra lapse protesti vaimu maha. Samuti ära murra lapse usku oma jõu ja võimisest. Ära kisast üle kisendada püüa. Juhi lapse võtted teisele. Kui laps on, nagu siin öeldud, enesele haiget teinud ja kisendab nii, et sul kõrvad huugavad. Kui lapse valu lõbuga vahetada, tekitab sinus enesest rõõmu oma väikese õnnetu mudilase üle. Ära irvita laste üle. Ära last ära osta. Ja ära aja oma lastega etevust.
Nii väga oluline peatükk. Hoia last uimastavate ainete eest. Siin tuleb välja see väga huvitavaid tolleaegseid kombeid, mille vastu autor väga häälekalt sõna võtab. Tuleb välja, et tol ajal tehti nii, et kui laps kisas ja karjus liiga palju ei tahtnud magama jääda, siis anti lapsele kas teelusikaga veini või siis meega segatud oopiumi. Ja siis siin autor kirjutab, et see on armas ema ja su väetikese vastu otse kohe kuritegu, seda ära tee kunagi. Väeti lapse kurju ootmine või oopiumiga uimastamine rikkuks lapse seedimise ja närvid nii ära, et eluks ajaks kiduraks vireleks jääb. Ühestki veini ega oopiumi tilgast pole muud kui ära võtmata kahju oodata. Ja siis siin jälle oluline osa, et kui su laps mingeid kahtlasi aineid teeb, siis hakkame selle. Nii pea kui märkad, et su laps joobastavaid jookisid ja tubakad on hakanud armastama, siis alga kohe selle vastu võitlust. Hareduse ja trahvimisega ei ole siin midagi peale hakata. Laps lööb sind kartma ja püüab sinu ees salaja juua ja suitsetada. Sina tule lapse juurde, kui ta truu sõber ja hea nõuendja. Aja temaga joomise ja tubaka suitsetamisele juttu. Selleta lapsele nende kahjust. Harjumise teel joodikuks ja suitsetajaks saamisest. Nendest haigustest lahti saamise raskusest. Joodikute kurvast elust ja nii edasi. Loe midagi selle kohast lapsele ette. Või lase ta lenesel lugeda. Näita piltisid, kus uimastavate ainete halva mõju inimese organismuse peale kujutatakse. Tee lapsega otsuseks, et ta enam ei rüüpa ja enam ei võtseta. Võita lapsel selle vastu võidele. Hoia, et ta uimastavaid aineid nii kergelt kätte ei saaks. Kui jälle märkad, et laps oma otsust rikub, siis tulete talle seda meelde, korda uuesti oma seletusi ja päri nende kohta ka lapse arvamisi järele. Küll näed mõne aja pärast, et sa lapsega võitjaks oled jäänud. Laps on alkoholi ja tubakat põlgama hakanud. Ole aga ema, ise karske ja kaine. Sa tead ju, kui tähtis on hea eeskuju laste kasvatamine. Harjuta last ise seisvaks. Edenda lapse tegevuse tungid. Luba lapsel ühes töötada. Anna lastele mängimiseks materjali. Mängi oma lastega. Ärata lapses õppimise himu. Jutustaja loe lastele ette. See on asi, mida tänapäeval interneti ajastul eriti peaks rõhutama. Isegi siis, kui sul on vähe aega, tuleb ikkagi leida aega, et oma lastele millest jutustada või neile midagi ette lugeda. Jutustada võid ka mõne koduse töö juures, näiteks õmblemise, sukkakudumise, riiete, paikamise ja teiste sarnaste tööde juures. Jutusta neile paremaid muistseid juttusid, mõistejuttusid, elulugusid, mida sa kas omal ajal koolis ehk ka pärast ise õppinud ja lugenud oled. Jutusta nendele mõnda oma noorea elust, loomadest, taimedest ja nende elust, lastest ja üleüldse inimeste elust. Küll näed, kui vaguselt ja tähelepanelikult sinu kuuldesaali publikum lapsed sind pealt kuulavad. Oled sa jutustus lõpet, siis pannakse sulle küsimisi ja mis vastu nendele. Seleta nendele sellest pikemalt, mis neid ise enamist huvitab. Sa räägid neile praegu rebasest. Kuidas see metsas liiva mäe sisse tehtud koopas elab? Kuidas tema sinna samblast pehme sooja pesa aseme on ehitanud? Millest tal viis väikest vallatud poega on? Kuidas ta nendest hoolt kannab, neid puhastab, imetab, väljast metsast nendele süüa otsib? Vahel neid august välja väikese paistele mängima kannab ja nii edasi. Jutustuse lõpul küsitakse sinult kohe, kuidas rebane oma poegi kannab? Mis rebane sööb? Kas ta puu otsa karunib? Kas meie viks on rebasest üle? Koera mõeldakse sinust. Kas rebase pojad jooksta oskavad? Ja nii edasi ja nii edasi. Vasta nende küsimiste peale. Mõnda nendele huvitavamat asja pikemalt seletades. Näiteks, kuidas rebane kavalalt saaki püüab. Jutustamise asemel võid lastele ka raamatust ette lugeda. Selleks vali aga lihtsad huvitavad ja kohased lugemise tükid, kas koolilugemise raamatust, looduse loote raamatust, loomadest, taimedest, kividest, maateaduse raamatust, võõramaa eluolust ja rahvastest. Näita lastele piltisid, küsi, mis lapsed pildi peal näevad, mis veel. Anna ka ise pildi kohta seletust. On sul perekonnas mõni vanem kooliealine laps, siis võid ka temal teistele ette lugeda lastel, kui sul omal just see kord aeg. Nii. Harjuta last tõtt rääkima. Harjuta last õiget rääkima. Vasta lapsele. Jälle väga oluline peatükk. Ärata lastes armastust looduse vastu.
Aega on sul vähe, seda ma tean. Pühapäevadel leiad sa ameti mõne tunni selleks, et lastega metsaniitudele ja nurmedele jalutama minna. Küll näed, kui rõõmsad on su mudilased sellele. Metsas otsi omale vaikne koht, kus sa oma lastega üksi olla võid. Vabas looduses on ka süda vabam ja rõõmsam. Su igapäevased mured ja mõtted taganevad sinust eemale. Sa näed ennast ja oma lapsi koguni teises valguses. Sa võid siin nende trimbel-trambeldamist, hüppamist ja jooksmist, laulmist, juttu ja küsimisi palju kõrgemalt ära kannatada, kuid kodus kitsas ummusest toas. Juhi oma laste tähele panemist ümbritseva looduse peale. Väljale metsas puid, lilli, taimesid, linde, liblikaid ja mardikaid nende liikumist ja häälitsemist vaadeldes ning kuulates, ärkab lastes huvitus ja armastus looduse vastu. Ise äradis aga veel siis, kui keegi nende täiskasvanud sõber, ema või isa, nendele taimedest ja loomadest seletusi teeb, nende küsimiste peale vastab, nendele looduse abitsat õpetab. Loodus harib lapsi, pakub nende ettekujutuse võimele tegevust ja äratab nende ilutundust. Sellepärast käi oma lastega kaunitel kevadistel ja suvistel päevadel. See jääb nende nooruse eluloosse ilusaks leheküljeks, mida nad täiskasvanud veel kaua ja kaua sooja armastavad. Järgmine peatükk, kaitse taimi ja loomi. See on samuti käib kokku ja see on väga oluline, et nad taimedele ja loomadele liiga jääks. See ei ole mitte ilus, kui lapsed ilma otstarbeta iga lillekese ära murravad ning varsti jälle maha viskavad, kui mõni muu asi nende tähelepanemist enese peale tõmbub. Hoia lapsi niisuguse teo eest. Ärata nendest lugupidamist taimede vastu, kes isegi rasket võitlust elutingimustega peavad pidama, enne kui nad oma õrna viie päikese paistel lahti lüüa saavad. Ärata lastest põlgust südameta ja toore loomade piinamise vastu. Seleta nendele, et igal loomal, olgu ta suur või väike, inetu või ilus, hea või kuri, õigus elu peale on. Ja et meil mingisugust õigust ei ole loomasid oma lõpuks vangistada, piinata ja tappa. Ütlen nendele, et loomad niisama tunnevad ja mõtlevad kui inimesed. Kui lapsed ehk sa ise näed, et konn või mõni muu loom tee rõõpas on, siis aja ehk paneda sealt ära tee kõrvale. Lastele seleta, et loom surma saaks, kui vanker temast ülesõttes. Kui linnu pesa leiate, mis vaimlast vast halvasti kaitstud on, siis muretse aga nii linnul enesest ja pesa maha jätta. Sa lapsi oluline peatükk. Rikasta lapse koduma tunnist. See linn, see maja onnike maal, kus sa sündisid, see uue ja tänav, kus sa lapsena jooksid ja mängisid, see mägi ja org, see mets ja põld, kus sa nooruse päevil liikusid ja töötasid, see muld, mis sulle toitu andis, see päike, mis sind soojendas, see tuul, mis sind äiutas, see kõik jääb sulle kaunimate mälestustena kui surmani meelde. Olgugi, et su lapsepõlve ümbrus vaene, karm ning vali oli. Ka see keel, mille esimesi sõnu sa oma ema rüpes kuulsid ja õppisid, jääb elu ajaks su hingele kõige ligemaks sõbraks. Selle peale vaatamata, et sa pärast teisi keelesid oled omandanud, mis kõlab olest ilusamad, sõnad olest rikkamad ja vormide poolest täielikumad on kui see ema keel. Su ema, see loitev täht su nooruse elu taevas, isa, õed, vennad, sugulased, tuttavad ja kõik su lapsepõlve ümbruse rahvas. Ise äranis aga need inimesed, kes su vastu sõbralikumad olivad, kellega sa ühes mängisid, õppisid ja töötasid ning ühes oma kasusid ja kahjusid jagasid, jäävad sulle armsate kujudena meelde, selle peale vaatamata, et sa oma nooruse ajal nende poolt nii mõndagi valu ja nii mõndagi ülekohut tunda said. Niisugust tundmust, mis oma sünnikoha ja selle ümbruse rahvaga ühendab, nimetatakse armastuseks oma kodumaa ja ta rahvavas. See tundmus on loomulik ja igale inimesele omane, ka sellele, kes kodumaa elu kitsuse ja raskuse mõjul välja rändama on sunnitud, ja ka sellele, kes üle ilmlistest põietest ja ideaalidest vaimustatud on ja kes kogu seltskonna elu rahvusvaheliselt seisukohalt vaatleb ning selle järele oma sammusid seab ja võitlust peab. See tundmus on loomulik ja igale ühele omane sellepärast, et inimene oma elu ülespidamise ja nooruses kogutud vaimuvara oma ümbrusest sai ja selle läbi ka ise üks osa sellest ümbrusest on. Mida rohkem inimene oma ümbrusest õieti aru saab, ümbruse kombeid ja korda, ümbruse rahvakeelt, hingeelu ja käekäiku mõistab ning tunneb, seda ligem on ta oma ümbrusele ja seda ärksam on ta oma tegevuses ja tegevuse läbi ümbruse peale mõju avaldamises.
Sellepärast ema, juhi oma laste tähelepanemiste ümbruse peale ja kasvata ning rikasta kodumaa tundes. Seleta ja jutusta lastele kodumaa eluolust, näita piltisid, loe raamatutest ette. Kui sa midagi kodumaa ajaloost tead, näituseks endisest vabamaast ajast, pärastisest orjapõlvest ja ligemast minevikust, siis jutusta sellest lastele. Seleta, kuidas meie kodumaa eluolukord praegu on, kuidas ja millest keegi elab. Räägi ja jutusta lastele ka naabrirahvaste eluolust, meie riigi üleüldisest korrast, millega ka meie kodumaa seotud on. Muidugi saad sa seda ainult vanematele lastele jutustada ja ainult nii palju, kui palju sa ise tead ja oskad. Sagedasti on ühel ainsal ema suust kukkunud terakesed suurendavajad kui suurtel koolikurjustel. Ja siin veel paar olulist peatükket. Lase lapsel oma elukutset ise valida. Pane lapsi õieti tähele. Hoia oma tervist. Hari ise ennast edasi. Õpeta teisi emasid. Ja see ja, kõige viimane tegelikult. Viimane peatükk on lisasid, et ka isa peab lapsi kasvatama. Lapsed pole mehe asi, üteldakse sagedasti, kuid see odav ettevene pole õige. Ühtegi tööd ja tegevust ise ära, nii aga veel laste kasvatamises pole olemas, mis mitte ka mehe asi ei oleks, kui aga mees ise mees on. Miks ei või isa lapsi peseda, riidesse panna, lahti võtta, jalutama viia, lastega juttu ajada ja neid õpetada, nendele mängimise, harjumise ja liikumise võimalust muretseda? Leidub ka neid laste isasid, kes lastega ümber käimist ja nende eest hoolitsemist omale. Kuulge ometi, häbiks peavad. Aga kodusaba peres rahu ja korra avalhoidmiseks politsei ja sandarmi osa mängimist ei pea nad omale sugugi häbiks. Seda armastavad ja sellega saavad nad toime küll, sest et nendel peres kõige rohkem jämedat kehalist jõudu on. Laste kasvatamises peavad aga naine ja mees, ema ja isa, tingimata käsi käes käima ja tuhandeid muresid oma pisukeste kasvamise eest ühtlasi oma õlgadel kandma. Siis on mure ja hoolekoorem mõlematel pool kergem kanda, kuna ka tuhanded rõõmud oma lastest mõlematele kahekordseks õnneks on. Sellepärast kasvata mitte üksi oma tütreid, vaid ühtlasi ka poegasid headeks laste kasvatajateks. Ja siis siin raamatul on veel lisad, kus on toodud siis väga konkreetsed näited sellest, kuidas siis mingeid konkreetsed asju lastele seletada või kuidas neid lugema kirjutama õpetada. Jah, mina seda raamatut esimest korda nähes olin tootult üllatunud, kui ajatud tarkust mees veel oma noores eas 111 aastat tagasi suutis kirja panna ja loodetavasti on see kolestrast peale Eesti rahva kasvamisele positiivselt mõju avaldanud. Nii et sellega on minu ettekanne läbi. Aitäh kuulamast! Aitäh, väga nunnu ettekanne oli. Nii palju, kui ma hakkasin siin ise oma mõtteid kogum selle kohta ja kas sinu arvates need õpetused, mida Speeglis raamatus välja toob, väljendavad kuidagi seda unikaalset Eesti karakterit, kuivõrd tegemist oli, rahvusmeelse tegelasega, et minu arvates on just näiteks see vabalt mõtlev ja vaba meelega lapse kasvatamine, kuid samal ka vooruste hoidmine on kuidagi nagu minu arvates väga hea indikaator sellisest eestlaslikust mõtteviisist. Kuidas sina arvad sellest? See on hea tähelepanek selles mõttes, et pigem näen selles seda, et tal endal oli ilmselt väga õnnelik lapsepõlv või siis tema vanemad kasvatasid teda hästi ja tänu sellele ta siis tahab ka seda kogemust teistega jagada. Aga võib-olla, mis on ka siin nagu ajalooliselt eestlastele omane, on just see, et ta tahab, nagu ta eessõnas ütleb, et ta tahab protestida sellise kirikliku käskudel keeldudel põhineva kasvatuse vastu. Okei.
Okei. Et just selline loomulikkuse tunne ja harmoonia nii inimese enda sees kui ka harmoonia loodusega. See on nagu hästi tähtis. Kuidagi huvitavalt selline vabameelne kasvatusse suhtumine eriti, arvestades ajaperioodi. Ja, et mingeid ühisjooni ma näen siin Waldorf pedagoogikaga näiteks, mis on ka tegelikult umbes samal perioodil alguse saanud. See on ka nagu selline loovuse säilitamine on hästi tähtis. Kas võib-olla ka, võib seda öelda, et veidi ka selline tüüpiliselt eestlaslik mäss autoriteetide vastu? Ja nagu see oligi üks asju, mis ma välja tõin. Plus ka see, et mässumeelsus ei ole nagu iseloomu joon inimeses, mida peaks maha suruma, vaid vastupidi, see on vajalik selleks, et inimene suudaks siis enda eest seista ja kasvatuse käigusid. Kas see suvestub ka speegi selle sotsialistliku taustaga? Nii ja see kindlasti, et just selline mässumeelsus, mida ta kindlasti nagu enda juures peab ka heaks iseloomu omaduseks. Ja ta julgeb vabalt minna ja ühiskonnas nagu öelda, mis ta asjadest arvab. Et see on kindlasti siin üks aspekt selle juures. Ma arvan ka, et speegi enda elukäigu osas, siin on just nagu ka selline püüe harmoonia poole ja siis ma arvan, et see, mida Speek koges Ameerikas, siis nende sealsete töölistega kokku puutudes ja olles osa sellest poliitika kujundamisest ja selle nagu süsteemi enda loomisest, siis ka see tõi nagu tema vaadetesse rohkem sellist tasapäeval, et enam ei olnud sotsialistlik revolutsionäärsus. Okei, okay, ei, täitsa huvitav. Täitsa nõustun, sina oled ikka asjatundja. No?